Hello, nyob zoo rau peb cov niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, vam thiab cia siab tias nej sawv daws kuj tseem tau txais txoj kev noj qab nyob zoo. Happy Saturday! Hnub no kuj yog ib hnub vas xaum uas kuj yog ib hnub tshav ntuj kawg nkaus thiab kuj ho sov so kawg nkaus li pem tas no ces kuv kuj ho tau tawm rooj me ntsis mus ncig. Nim no hais tias mus ncig qab vaj tsib taug me ntsis no xwb tseem txiav ntoo ib hnub no thiab kuj sab kawg nkaus li thiab yom. So I hope that nej kuj ho muaj qhov opportunity tau kuj ho mus ncig nraum zoov me ntsis thiab. Nyob rau tag kis no ces lawv kuj hais tias kuj tseem yuav sov tshaj thiab no, so please get outdoor. Peb khub thiab peb nyob hauv tsev tau ib xyoos no no mas, nim no uas peb cov kuj gain weight los kuj ho gain weight los ho peb cov kuj ho tsis tau no los kuj ho gain weight ntxiv thiab na. Nim no tab qhov tseem ceeb tshwj xeeb tshaj yog peb kuj ho tsis tau exercise heev li no ces thov kom nej sawv daws kuj ho tawm rooj thiab. Nyob rau hnub no kuv kuj ho tuaj tshaj me ntsis lus rau peb tsoom niam tsoom txiv sawv daws txog COVID-19 nyob rau lub week no tau ob peb lub week no kuv kuj tsis tau tuaj ntsib nej sawv daws lawm. Vam thiab cia siab tias nej sawv daws kuj tseem tau txais txoj kev noj qab nyob zoo tau ob week no no ces kuv kuj ho tau baby tshiab thiab no ces kuj ho khwv ob peb qho thiab no ces thiaj tsis tau tuaj ntsib nej sawv daws lawm tab sis COVID-19 no ces kuv kuj ho coj tuaj tshaj me ntsis rau peb nyob rau hnub no rau tau ob peb week no kuj muaj a lot of updates nyob rau ntawm qhov COVID-19. Qhov no kuj yog qhov kev koom tes nrog rau Hmoob American Partnership thiab nim no Minnesota Departments of Health thiab Ramsey County es ua tsaug ntau rau txoj kev sponsor peb qhov show nyob rau hnub no na. Nyob rau hnub no kuv kuj yuav tham me ntsis txog rau ntawm COVID-19 nyob rau hauv peb lub state of Minnesota ces ntxiv qhov ntawd thiab no kuv kuj yuav los tham me ntsis txog ob peb qhov resources uas nyob rau hauv peb lub state. Tshwj xeeb yog los txog rau ntawm koob tshuaj khaum tiv thaiv COVID-19, peb sawv daws kuj ho paub hais tias kuj ho muaj txhua leej txhua tus kuj ho los mus txhaj ua ntu zus lawm. Nim no peb kuj ho xav paub ntxiv hais tias leej twg thiaj li qualify leej twg tsis qualify thiab yuav ua li cas thiaj li yuav mus nrhiav tau koob tshuaj no coj los mus txhaj. Tam sim no no mas cov chaw txhaj mas ntau ntau heev na, tab sis ib co neeg los lawv kuj tseem nrhiav tsis tau koob tshuaj no coj los mus txhaj thiab no ces nim no qhov no mas kuj yog ib qho teeb meem heev rau peb txhua leej txhua tus. Es nyob rau peb cov niam cov txiv txhua leej txhua tus tham me ntsis no rau peb sawv daws no ces kuv kuj ho muab lub caij nyoog no coj los mus piav me ntsis txog ntawm qhov COVID-19 rau peb sawv daws tso yom. Nyob rau hauv Minnesota tam sim no no ces Minnesota kuj ho muaj, Minnesota tam sim no peb kuj ho muaj ob peb qho, nyob rau lub week no lawm no ces nws kuj ho muaj cov uas cases uas nws kuj ho nce los mus rau peb sawv daws lawm thiab. Nws kuj ho nce no rau peb sawv daws no mas nws kuj txhais tau hais tias peb cov cases of COVID-19 nws kuj ho up lawm no kom peb sawv daws kuj ho ceev faj tau peb tawm rooj, nco ntsoov kom peb sawv daws kuj ho npog qhov ncauj, npog nim no yus lub face yus tawm rooj lawm yus thiaj tsis muaj txoj kev txhawj xeeb thiab nyuaj siab dab tsi rau qhov twg no na. Ntxiv qhov no mus thiab los rau hauv Minnesota hauv no no ces peb kuj ho los mus tham me ntsis. Total cases COVID-19 nws kuj muaj tag nrho kuj yog, since thaum lub 3 hli ntuj xyoo tag los no los txog rau niaj hnub nim no kuj muaj yog 526 phav qhov total cases of COVID-19. Peb los mus saib rau hauv qhov NPR qhov numbers qhov no peb kuj pom hais tias thaum lub 12 hli ntuj, 11 hli ntuj nws kuj muaj nce txog qhov peak. Tam sim no peb kuj ho poob los rau lub peb hlis tab sis rov qab pib nce lawm es thov kom peb sawv daws kuj ho ceev faj. Qhov nce no no mas nws kuj yog hais tias lawv kuj ho tham me ntsis Minnesota kuj ho tau tham tawm hais tias cov case uas nce no no ces 54 rau 66 feem pua ntawm cov cases no kuj yog qhov new variant uas yog B1.7 no na. Muaj peb qhov variant tshiab qhov nej kuj hnov no mas B1.7 no mas yog qhov nyob rau tim United Kingdom, qhov nim no B13.51 no mas yog qhov nyob rau South Africa, P1 no mas kuj yog nyob rau sab Brazil no ces nyob rau lub week ob peb lub week tag los no cov cases uas kuj nce tshiab qhov no kuj yog cov case B1.7 no ces yog cov nyob rau tim United Kingdom. Es qhov no no ces nws kuj ho tseem tshwm sim qees niaj hnub nim no. Ntxiv qhov no thiab no tag nrho mus rau yav tom ntej no no ces kuj ho los mus tham txog qhov hospitalization, cov neeg pw hauv maum los kuj ho nce nyob rau lub week no lawm. Es kom peb sawv daws kuj ho nim no ceev faj thiab. Peb kuj pom qhov climb nyob rau lub week no thiab tau peb week no lawm. Qhov no kuj yog NPR qhov data coj los mus show rau peb. Ntxiv no mus rau lawm yav tom ntej no ces kuj ho yog los mus saib rau cov nyob rau intensive care unit, nws kuj ho muaj qhov climb rov qab nce tuaj rau peb sawv daws saib qhov no. Ntxiv mus no ces kuj yog cov tau tag sim neej nyob rau hauv Minnesota. So far thaum lub 3 hli ntuj los txog rau niaj hnub nim no kuj tag sim neej yog 6875 tug neeg. Nyob rau hnub no Minnesota kuj ho tau tshaj tawm hais tias 11 tug neeg kuj ho tau tag sim neej yeej vim yog COVID-19 thiab no. Qhov no kuj yog qhov kev tu siab kawg nkaus li kuj ho impact rau tag nrho peb lub community es kom peb nco ntsoov hais tias peb yeej txhaj tshuaj lawm tab sis tus mob no nws kuj tseem nyob, nws tsis tau mus rau qhov twg na, kom nej nco ntsoov qhov no na. Tshwj xeeb yog nyob rau hnub no yuav coj los mus tham rau peb yog los mus tham txog qhov vaccine rau peb cov niam cov txiv txhua leej txhua tus peb kuj hnov sawv daws. Lub week tag los no Governor Tim Walz kuj ho tau los mus txhaj nws koob tshuaj COVID-19 thiab nyob rau thaum lub nim no 3 hli ntuj tim 30 xyoo 2021 tag los no nws thiab Governor, former Governor, Republican Governor Tim Pawlenty nws kuj ob leeg kuj ho tau mus txhaj koob tshuaj nim no Johnson Johnson, nws kuj ho tshaj tawm hais tias politics tsis yog ib yam yuav coj los mus cais peb, peb xav kom tus mob no tsuas yog dhau mus xwb no na. Es qhov no kuj yog Governor Tim Walz nws kuj ho tos ntev kawg nkaus li nws mam li mus txhaj nws tus kheej. Es qhov no kuj yog nws mus txhaj koob tshuaj coj los mus pov thawj hais tias kom nej sawv daws kuj ho nqua hu nej mus txhaj koob tshuaj tiv thaiv COVID-19 thiab. So qhov tseem ceeb nyob rau hnub no no ces kuv kuj xav los mus tham rau peb sawv daws hais tias nyob rau hauv Minnesota hauv no nws kuj ho muaj ob peb qho regulation tshiab. Tshwj xeeb yog nyob rau lub vij tag los no lawv kuj tham tau hais tias cov muaj hnub nyoog 16 xyoo nce no ces lawv kuj ho mus txhaj tau koob tshuaj lawm no na. Qhov no no mas winter, February, March los rau tam sim no niaj hnub niam no no ces people 16 years and older with any underlying medical condition no ces nej mus txhaj tau. Qhov no no ces yog nej yog muaj hnub nyoog 16 xyoo thiab muaj ib tug mob tus condition los cia li cas no ib qho xwb no ces nej mus txhaj tau koob tshuaj, 16 and over kuj qualify lawm. Tsis tas li ntawd xwb thiab peb cov niam txiv laus txhua leej txhua tus muaj hnub nyoog 50 xyoo txog rau 64 xyoo, nej yeej tsis muaj any condition, tsis muaj medical requirement lawm, nej mus txhaj tau koob tshuaj tiv thaiv COVID-19 lawm es kom nej nqua hu kom nej mus txhaj koob tshuaj no na. Nws muaj peb koob tshuaj, muaj koob Moderna, muaj Pfizer thiab kuj ho muaj Johnson Johnson thiab no ces tam sim no mas los rau Pfizer thiab Moderna kuj yog ob koob uas peb txhaj heev nyob rau hauv Minnesota hauv no. Es nyob rau lub caij nyoog no tsis ntev xwb lawv kuj ho yog open to tag nrho cov public es kom peb sawv daws yeej meem ho ua siab ntev. Tsis ntev no ces peb sawv daws kuj ho yuav tau koob tshuaj tiv thaiv COVID-19 no thiab, tab sis qhov no kuj yog qhov tseem ceeb tshaj tawm rau peb sawv daws. Qhov nyob rau hauv qhov no no mas nws kuj ho tham tau hais tias qhov medical condition no yog cov hnub nyoog 16 xyoo no mas yog nej muaj xws li no na. Nej muaj active cancer, chronic kidney disease, diabetes type 1, type 8, Down syndrome, heart condition, lossis obesity, pregnant, lossis sickle cell no ces nej qualify mus txhaj koob tshuaj. Qhov no kuj yog anyone above 16 mus txhaj tau. Yog nej muaj condition no thiab cov hnub nyoog 50 xyoo rau 64 xyoo, yog nej tsis muaj any condition no nej qualify tam sim no. Peb kuj ho nyob rau hauv Minnesota no peb kuj ho on track to vaccinate peb cov general public nyob rau lub tsib hlis ntuj no thiab, so peb kuj ho yuav saib soj ntsuam mus seb qhov no kuj yuav tshwm sim li cas. Ntxiv qhov no thiab lawv kuj ho tau tshaj tawm hais tias feem coob cov neeg laus nyob rau hauv Minnesota hauv no lawv kuj txhaj tag los lawm ntau kawg nkaus li thiab no ces kuj yog ib qho uas kuj zoo xov xwm rau peb tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus. Ntxiv qhov no thiab no ces kuj ho los mus show me ntsis rau peb hauv no yog tshwj xeeb yog hais tias nyob rau hauv peb qhov website hauv no kuj muaj ob peb qhov website yog tias nej kuj tsis tau los mus txhaj koob tshuaj tiv thaiv COVID-19 thiab no ces qhov website no kuj yog qhov website nej kuj ho los mus sign up. Qhov no kuj yog qhov vaccine connector, kom nej kuj ho mus sign up rau hauv no thaum lub caij nyoog txog nej kuj ho mus txhaj tau koob tshuaj no ces lawv thiaj li contact thiab qhia tau rau nej na, COVID vaccine connector. Qhov no kuj yog qhov website, kuv muab qhov website tso rau hauv qab no ib pliag nej thiaj li ho mus saib tau. Ntxiv qhov no thiab no ces peb ho los mus tham me ntsis txog ntawm cov vaccine nyob rau hauv Minnesota. Cov vaccine nyob rau hauv Minnesota hauv no no mas nws kuj ho muaj li no, nej kuj ho pom qhov no, tag nrho total cases cov vaccine peb kuj ho tau txhaj nyob rau hauv Minnesota. Entire cases, thov txim yom, peb yam qhov no, entire tag nrho cov total vaccine yog 2,826,000, 2,800,000 total vaccine peb kuj tau txhaj. Cov neeg uas kuj tau txais at least ib koob vaccine lawm kuj yog ib lab xya. Cov uas kuj tau complete qhov series lossis txhaj ob koob los qhov Johnson Johnson yog 1.1 lab tus neeg lawm no ces nyob rau hauv Minnesota peb kuj ho txhaj cov neeg coob kawg nkaus li. Los mus saib ntxiv thiab cov vaccine administered no ces total administration tag nrho yog 2.8 million. Cov feem coob yog cov Pfizer ces los mus rau Moderna ces Johnson Johnson thiab lwm yam no ces qhov no kuj yog qhov nyob rau hauv Minnesota tam sim no. Kuj muaj ob peb qho data point nyob rau hauv no uas kuj ho xav coj los mus show rau peb sawv daws saib thiab. Cov feem coob kuj ho tau txhaj koob tshuaj no kuj yog los mus rau cov neeg Meskas dawb coob, los ntxiv ces kuj yog cov Hispanic, cov Mev, cov Khej Dub ces mam los rau peb cov Asian. Nej kuj ho pom ua ntu zus hais tias qhov nim no medical, Hmong Medical Association lawv kuj ho los mus txhaj tshuaj nyob rau tom Hmong Village thiab kuj muaj ob peb qhov initiative tshwj xeeb yog los mus ua hu kom peb tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa Hmoob kom peb ho mus txhaj koob tshuaj no thiab no ces nej kuj ho tsis paub mus rau qhov twg no los nej kuj ho mus hu rau peb qhov Hmong Medical Association lossis Faith and Family Pharmacy lossis hu rau Hmong American Partnership, peb kuj ho yuav pab tau rau nej nrhiav kom tau koob tshuaj no coj los mus pab txhaj rau nej thiab nej tus kheej thiab nej family na. Ntxiv no mus rau lawm yav tom ntej thiab no ces kuj ho los mus tham me ntsis rau peb, kuj muaj ib qho another website, yog nej kuj ho nrhiav tsis tau laib no los kuv kuj ho nrhiav tau ib qho website no. Yog nej tsis tau mus rau peb cov connector no no ces qhov website no mas yog nyob rau hauv Facebook yog ib qho group na. Yog ho nrhiav tau nyob rau lub week no, Saint Paul Minnesota Vaccine Assistance Help for All Minnesotans. Lawv kuj ho mus qhia hais tias tam sim no cov vaccine available yog nyob rau qhov twg qhov twg qhov twg. Kuv kuj ho join rau lawv qhov group no tau ib week no lawv kuj tham kawg nkaus thiab cov Minnesota lawv kuj ho siab zoo kawg piav hais tias nyob rau tom Walmart los kuj muaj, nyob rau tom Walgreens xis cas los muaj, CVS los kuj muaj, qhov twg qhov chaw twg muaj appointments available nej mus txhaj tau no ces nyob rau qhov Facebook page no lawv cov Minnesota kuj ho los mus sib pab qhia hais tias ntaus tswv yim yuav ua li cas, yuav muab nej lub moo hauv nej lub phone lossis nej lub computer pauv li cas nej thiaj li yuav mus qualify thiab nej thiaj li yuav los mus nrhiav tau cov uas caij nyoog los mus txhaj tshuaj nyob rau tom cov location xws li Walmart, CVS thiab Walgreens no. So kom nej kuj ho yog tias tsis xav mus txhaj raws li qhov Minnesota Connector ntawd xwb no los Nej los mus nrhiav rau qhov no ces nej mus nrhiav tau nej qhov vaccine. Qhov website no kuj pab tau Meskas ntau leej coob tus thiab peb Hmoob thiab lwm haiv neeg coob leej coob tus ntawd na. Es kom yog nej tsis paub no los kom ces me nyuam kuj ho pab mus nrhiav rau nej. Yog Saint Paul Minnesota Vaccine Assistance Help for All Minnesotans kuj yog ib qho community group nyob rau hauv Facebook los mus nrhiav qhov vaccine no. Ob qho option rau nej li kuv hais na, ib qho ces qhov vaccine connector, qhov no qhov official state one, yog tus twg available no ces lawv kuj ho email tuaj qhia rau nej. Qhov thib ob no ces kuj yog Facebook page no ces kom nej sawv daws kuj ho los mus pab nrhiav qhov no, los mus saib rau hauv no thiab es nej thiaj li yuav muaj txoj kev los mus pab tau rau nej yuav los mus nrhiav cov vaccines no txhaj koob tshuaj tshiab no. Cov regulation nws consistently pauv li na, so ib week no nws pauv zuj zus, Governor Tim Walz nws kuj muaj qhov goal los mus txhaj kom tag nrho peb cov neeg nyob rau hauv Minnesota hauv no. Tsis tas li ntawd xwb thiab President Biden los kuj ho muaj very high expectation rau peb cov state kom peb kuj ho los mus txhaj koob tshuaj thiab kom peb los mus administer rau peb cov neeg nyob rau peb lub state no no ces peb kuj yeej meem mloog ua ntu zus rau qhov every single week nws pauv thiab cov criteria pauv no ces hopefully by the time May comes around peb kuj ho yuav txhaj rau peb cov feem coob cov niam txiv los pej xeem nyob rau hauv Minnesota. Nej kuj pom nyob rau qhov no tam sim no no ces cov age group txhaj coob tshaj plaws ces kuj yog cov hnub nyoog 65 xyoos nce los mus rau cov 50 rau 64 xyoos ces tam sim no cov hluas los kuj ho pib txhaj, cov hluas no mas 18 xyoo rau 49 xyoo no mas feem coob yog a lot of cov healthcare worker, los kuj ho ntxiv cov 16 xyoo rau 17 xyoo lawm thiab ces nyob rau lub caij nyoog no kuj yog ib lub caij nyoog uas neeg kuj txhaj tshuaj coob, tab sis ib co neeg kuj ho cia siab lawm tso siab lawm thiab no ces lawv tawm rooj lawv kuj ho tsis looj mask no, qhov no kuj tsis yog. Nej txawm txhaj tag lawm los nej tawm rooj nco ntsoov yuav tsum looj nej lub mask thiab no na. Es nqua hu kom qhov no yog ib qho tseem ceeb, President Biden kuj ho tau hais tawm nyob rau lub vij tag los no hais tias kom peb sawv daws rov qab los mus looj mask dua, rau qhov qhov no yog ib qho yuav los mus pab cawm tau. Peb kuj pom ib qho surge across peb lub country, tsis yog hauv Minnesota xwb tab sis surge across peb lub country, rau qhov tam sim no mas tsis yog muaj ib tug COVID xwb, nws muaj ob peb variant no mas txhais tau tias yog tus COVID 19, tab sis tus mob nws pauv me me lawm xwb no ces nws tshwj xeeb mas yog tus B117 no ces tus no tus nyob tim United Kingdom mas nws kis ceev dua thiab lawv kuj ho hais tawm hais tias tej zaum possibly tus no yog tus dominant variant. Tsis ntev tom ntej no ces peb yuav tau los mus tiv thaiv peb tus kheej rau tus kab mob COVID 19 no na. So qhov no kuv kuj ho tham me ntsis rau peb tsoom niam tsoom txiv nyob rau hnub no me ntsis muab resources me ntsis no qhia rau peb hais tias kom peb mus nrhiav tau cov vaccine no qhov twg li cas. Daim map no yog saum peb me ntsis yog nyob rau hauv peb lub state compared to lwm lub state nyob rau hauv Amelikas teb no na. Cov no kuj yog cov vaccine xws li nyob rau hauv Minnesota fully vaccinated 20 feem pua nyob rau hauv peb lub state no fully vaccinated muaj txhaj koob tshuaj complete lawm. Muab compare rau California no yog 17%, peb cov kwv tij Hmoob nyob coob kawg nrog nrad. Los mus rau hauv Wisconsin 20% thiab no ces nyob ntawm lub state nyias txawv nyias li. Qhov no kuj yog a lot of data coj los mus show rau peb hais tias rau peb cov mas kuj nyiam nyiam travel thiab kom peb paub hais tias peb tawm rooj li cas kom peb safe, qhov tshwj xeeb yog qhov ntawd. Nyob rau cov state no xws li fully vaccinated lossis yog at least one shot no lawv kuj show peb tib si qhov no cov numbers. Minnesota kuj nyob rau hauv no peb yog 34%, peb kuj tsis tam sim no compare to peb qhov ratio.